Jelek. Ora ada suaranya. Ora. Jadi biar taruhin biar ada gumbrang-gumbrangnya juga nah kedengeran. Emang apa? Barangan aja orang lagi ngaca juga pakai diambil-ambil, itu pakai itu. Kalau ngerti banget lu. Ada nggak? Tuh, karena ada tuh, gue suarain tuh. Lu lagi ngomong juga ngikut-ngikut aja, si Denny. Mau pengen ngetop lu kayak orang-orang. Saya kan udah ngetop. Udah ngetop-ngetop lo. Dan gue lagi ngomong jangan suka diaduk-aduk. Emangnya gue campuran apaan diaduk-aduk? Sagu kan. Nggak enak nih sama si Julkipi Akbar. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kan orang ngucapin salam aku gitu jawab. Iyalah. Iyalah, iyalah orang lagi ngomong aja lu bulak-balik, bulak-balik. Rambut aja lu udah kayak gonggo diuprak-uprak di punangka. Gue kayak gimana ya? Orang ini mau acara panggil bisa mandan gak lo? Agak. Nggak enak no sama po kami Kamila Yasmin pacar lo. Siapa? Ano po Lisma po ano Kamila Yasmin. Ah, udah gua mau bacain pantun. Ya udah. Tuh kan banyak tuh pantun tuh, cuman nggak kelihatan aja di sini. Ini yang lagi di channel yang lagi streaming juga nih yang di Facebook nih. Ya Cablak juga lagi live streaming di channel YouTube Cablak Wadidaw. Assalamualaikum Bang Edi di Kunciran ini. Di Ciledug ada bocah perempuan lagi main congklak. Main congklak di atas sepeda. Ini siang ketemu sama Bang Cablak. Bang Cablak idola para janda. Idola para janda bukan main. Main biola di atas kuda, kudanya jatuh di atas pane. Ini Cablak idola janda, jandanya yang udah nenek-nenek. Aduh, ayolah. Kalau idola janda nih udah nenek-nenek, yang ada diisep kisut, diisep kisut. Kan main dah Bang Edi di Kunciran, Bang Anapi, Po Tanti, Po Maya, Bambu Hapus, Po Mila yang lagi angkob-angkoban aja. Biasa Po Mila lagi angkob-angkoban, pengen ditumbrak kali. Hai, dadah. Buat Bang Cablak mat gini hari aja. Terus ada lagi nih, assalamualaikum, waalaikumsalam. Iya biasa nih saya nih Bang Cablak. Ah, ayo bongkong. Bongkong di kota Ciputat, Tangerang Tangerang Selatan. Salam kenal Bang Cablak, aneh mau mantun main bola sama si Rinal. Kaki si Rinal kenapa ku payung? Buat Abang Cablak saya salam kenal dari Bang Bongkong orang Cipayung. Nah, salam kenal, minta lagunya Bang yang enak, Ranting Yang Kering. Cie, lagunya Ranting Yang Kering. Ada Bang Aji Hari Bohang juga ini, Bang Aji Hari Bohang lagi pantengin Benz Radio. Bang Aji Hari Bohang yang punya melehoy musik. Ada Cokai Cokai lagi pantengin juga nih. Ada Cerasak Channel. Assalamualaikum Bang Cablak, salam kenal dari Garul di Bambu Apus. Hahaha. Pala botak pakai kerudung, kalau nggak pakai kerudung klimis. Bang Cablak lagi bingung karena Bang Cablak nggak punya duit sekarang jadi pengemis. Orang ngapa-ngapa jadi pengemis juga, asalkan jangan jadi pengemis cinta. Bang Ismail Naing di Cikuda, Bojong Nangka, Gunung Putri, Bogor. Buat Bang Cablak begini baik. Bang Oma nih kita mau mantu nih. Buset, gue dikata Oma, Oma Irama, mau Oma Irama. Minjem kapak bawa lengkio, ke pantai beli pakai pete. Apa sih ini? Oh, minjem kapak bawa lengkio ke pantai beli pete. Bang Cablak yang ada di Benz Radio mantun ah, nggak pernah capek. Ini deh, kan main dah. Kan main Bang Oma nih kita ini ya. Ada Hadi Widodo, salam kenal Bang Cablak dari Jawa Tengah, Pemalang. Salam hormat, wong Jawa Tengah sehat ya. Bang Lani UGS juga di Ciseng Iwul. Aduh, bibir gua aur-auran ini. Mancrot bibir gua, mancrot, mancrot tengah mancrot muncrat. Nah, dari Kabupaten Bang apa nih? Bengkalis Riau hadir Bang Cablak. Wah, orang Bengkalis Riau nih jauh banget nih. Makan ikan tenggiri dibawa ke bukit. Di sini hari hujan paling enak makan mie rebus. Wadidaw. Mantunnya di mana ini mantunnya? Hari-hari goyang, burung gagak, burung merpati, Bang Cablak emang baik hati. Hai. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Ade siapa nih? Hadi Winoto, terima kasih. Lani UGS, Lambang Sulaiman, ngopi Bang Cablak, ngopi ngapa ngopi? Jangan nyusu bae, ngopi, ngopi. Coba itu. Kita mau lihat di Facebook ini, udah banyak banget di Facebook ini. Waduh, waduh, ada Bang Hasan. Apa kabar Bang Hasan ini? Bang Hasan. Tompel. Weh. Jahira. Ah, Diana Nana di Rawadenok mau nongol, Bang. Wah, ini kita kan baca di apa? Di komputer atau lagi. Mau nanya nih dari Riana Diana, Bang Cablak, kocak, komentar, cablak. Kluk kluk kluk, itu kagak ada sih kan suka ada. Kluk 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 kluk, kocak, komentar, cablak. Kluk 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 kluk. Mana ya? Gue cari dulu. Kocak, kocak, komentar, cablak. Kok nggak ada ya? Oh, ini nih. Kocak. Nah, ini nih. Kocak, komentar, cablak. Yuk, sekarang kocak, komentar, cablak. Komentar cablak dari Diana Nana. Weh, ya Diana Nana mau nanya, Bang Cablak, saya apa? Oh, Bang Cablak, kenapa kambing kencingnya bau? Wah, ini pertanyaannya aneh ini. Ya, kenapa kambing kalau kencing bau? Kenapa ya kalau kencing bau? Kenapa kambing kalau kencing bau? Karena kambing itu kalau kencing bececeran. Ada, bisa lah, ada, bodo amat, mau puas ya, mau kagak jawabannya. Ah, hello guys, ini Pom Japan. Hai, hello Japan, how are you? Nah, ini siapa lagi nih? Nanas dimakan sama Sinopi panas-panas sambil ngopi, mejanda mantap, wadidaw, wadidaw, wadidaw. Terus ada lagi nih. Siapa nih? Nih dari ini ada Bang Andi BK, apa kabar, sehat Bang Andi BK ya? Bang Andi BK, ada Sopian Pian Barber UY yang punya kawasan Cirendu Raya. Jahira apa kabar? Dari Bang Rusdi. Bang Cablak, kenapa? Wah, ini sebenarnya udah ada, udah tahu nih orang nih. Kenapa? Pertanyaan ini gua nggak bacain, gua nggak enak, gua bacain buku jengah gua. Ada masalah. Ini pertanyaan lucu, ini pertanyaan. Bang Cablak, kenapa nenek-nenek kalau jalan katanya doyong? Kenapa nenek-nenek kalau jalannya doyong? Miring kali ya. Kenapa nenek-nenek kalau jalannya miring? Kenapa nenek-nenek jalannya miring? Karena nenek-nenek pakai celana legging. Nenek-nenek kan kalau pakai celana legging, depan kisut, belakang kisut. Elah, makasih ya. Terus ada siapa lagi nih yang mau nanya? Oh, pantun, mau pantun. Ada Jana Hirup. Bang Cablak mau nanya, kenapa kalau laki kencingnya suka dipegang? Bang Jana Balaraja mau nanya, kenapa kalau laki-laki kalau kencing suka dipegang? Hah, bagus Jana, daripada kencing dipinum kayak lu. Jana nanya aneh, kenapa laki-laki kalau kencing katanya dipegang? Iya, daripada lu Jana kalau kencing dipinum. Jawabannya itu Bang Jana di Balaraja. Mohon maaf Aliando batuk. Terus ada lagi nih. Suaib Ahmad, absen aja Bang Cablak. Arif Al-Fariji, Blok A hadir. Siapa lagi nih? Banyak di atas nih. Bang Cablak, Leman setia menanti. Cie, Leman setia menanti. Saya mau nanya, kenapa toge kagak bisa lempeng alias bengkok? Kenapa? Kenapa toge itu nggak bisa lempeng alias bengkok? Karena toge pernah dimakan sama cablak. Jadi gigi cablak kan panjang. Kalau cablak giginya panjang, makan toge pada nyangkut uncang-uncang kaki di gigi. Jawabannya itu, kenapa toge nggak pernah lempeng? Kenapa toge nggak pernah bengkok? Karena toge pernah dimakan sama cablak, nyangkut di gigi. Orang bisa masuk. Anain. Pokoknya ini acara kocak, komentar cablak. Yang punya masalah nanya sama cablak. Lucu nggak lucu? Kudu lucu. Firman Sudrajat, Bang, gimana caranya biar duit kagak bisa habis-habis? Gampang. Firman Sudrajat, gimana caranya duit nggak habis-habis? Gampang. Kalau duit nggak pengen habis-habis, duit namanya lu ganti. Jadi namanya habis. Jadi kalau duit namanya diganti jadi habis, jadi nggak bakal habis-habis, ada terus. Ah, ini namanya acara, namanya juga acara orang gila, yang dengerin gila, yang ngomong juga PA. Ah, ajari orang biasa, Bang, puter, udah diputer buang tadi lagunya udah diputer. Udah diputer, udah diputer. Hah, Rian Squad, kenapa kalau orang laki kencing udah hanya merinding, kalau cewek mah kagak? Kenapa laka? Kenapa laki-laki kalau kencing udah ada ngedek, kalau perempuan mah diem aja? Karena kalau laki habis kencing ngedek, kalau perempuan kagak. Karena kalau laki sebenarnya habis kencing dia begitu, dia malu pas dia ngeliat atas di bawah ada yang nonjol, ada yang lihat, jadi kaget itu tuh. Rian Squad, makasih. Nah, Ramdhani, Bang Ramdhani. Ini bertanya udah lama nih Bang Rani. Kocak, komentar, cablak. Yuk, sekarang kocak, komentar, cablak. Hah, Bang Ramdhani, kenapa babi jalannya lurus? Nah, Bang Ramdhani, kenapa babi jalannya lurus? Karena dia malu punya bapak babi. Elah gue gitu loh, cablak gitu loh, yang paling ganteng sebagai radio, yang lain mah jelek semua. Wadidaw, wadidaw, itu wadidaw punya gua. Kalau di mana-mana artis-artis semua youtuber, selebgram ngomong wadidaw, wadidaw, wadidaw punya gua diambil. Nih aslinya yang punya wadidaw, cablak. Kita mau baca pantun sekarang. Kita mau baca pantun, pantun, pantun. Selamat siang Bang Cablak, dari Idris di Cimanggis Bang. Ke Cinangka makan seblak campur lenteng, apa, lenteng, pakai gelang taruh di jari. Nggak nyangka Bang Cablak ganteng tapi sayang kagak punya ari-ari. Ah, pantunnya norak, nggak nyambung, pantun apaan ini? Cinta dan air mata lagunya ya. Assalamualaikum Bang Cablak, ada band namanya Iklim, bikin deng-deng namanya sama Bang Toyib. Kenalin Aye Akim, orang paling ganteng sealam goib. Amin. Salam kenal aja dari Rudi Enjuran, ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hah, Bang Cablak Wiguna Republik Indonesia. Weh, weh. Firman belakang Citos Albarkah. Doh, daun pepaya ditaruh di orak-orak. Semir sepatu beli di kota Serpong. Mau tanya sama Bang Cablak, itu bibir apa corong? Gila. Pakai nanya ini bibir sama apa corong. Yang jelas Ki, ya, ini dah. Ini lagi live juga di sini ya. Jangan lupa Cablak juga sekarang lagi live juga di channel YouTube-nya Cablak Wadidaw. Cablak Wadidaw. Jadi dengerin deh ya. Ada siapa nih? Muhammad Bayu. Bang, kenapa abang gila bang? Kenapa Cablak gila? Karena Cablak pernah jadi kodok. Kenapa? Karena kalau jadi kodok dibalikin tetap jadi kodok. Kenapa Bang Cablak gila bang? Ini dari Muhammad Bayu. Kenapa Bang? Kenapa abang gila bang? Karena Bang Bayu PA. Ada Bang Yadi Supriyadi. Assalamualaikum. Hadir Yadi di Kebayoran Lama. Sehat walafiat. Amin. Sehat semuanya. Sehat, sehat, sehat. Jadi kalau semuanya sehat akan jalan. Bang Gali Pratama, apa kabar Bang Gali? Sehat Bang Gali? Mudah-mudahan sehat selalu. Kocak komentar Cablak. Yuk, sekarang kocak. Komentar cablak. Bang, saya mau nanya, kenapa ya orang laki kalau udah tua jadi aki-aki? Wih. Kenapa aki-aki kalau udah tua jadi aki-aki? Bang Denny, Apa sih? Ada yang bertanya. Kenapa laki-laki kalau udah tua jadi aki-aki? Lah, emang udah umurnya. Bukan umur, karena pantun. Kok orang pantun? Iya, kak, saya heran kereta api di atas kawat di bawah besi. Ya. Saya heran orang laki ngapa udah tua jadi aki-aki. Ya. Oh. Ya, makasih ya. Hah, karena mukanya dari siapa sih ini ya namanya? Orang Duren Sawit, Jakarta Timur. Makasih, makasih ya orang Duren Sawit, Jakarta Timur. Ada Lani UGS. Lani UGS, saya orang dibacain pisah di Lani UGS. Apa nih Lani UGS? Apa pertanyaan ini, Den? Si Lani UGS ini dia apa no? Bang, saya menanya kenapa kalau orang PA kalau ngomong sendirian ketawa sendirian. Lani UGS, kenapa kalau orang PA ngomong sendirian, nyanyi sendirian, tidur sendirian? Kenapa orang PA begitu? Ini sebenarnya Lani UGS bukan pertanyaan. Lu ngatain gua. Ya, gua tahu lu ngatain gua kan. Lani, lu kan ngatain gua tahu lu kan gua gitu. Ya, penyiar kan gitu. Ngomong sendiri, nangis sendiri, ketawa sendiri. Ah, berarti gua PA. Ah. Awas lu, gua ngebagi upil lo. Tega lo sama gua lo, tega lo. Gua nggak bakal bagi upil. Ah. Bang Rawa Buaya merapat Bang Jablak bersama grup Koper Monitor ya, grup Koper Monitor. Terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Ah. Bang Akeo, Akeo, Abang Jablak ganteng nih, mirip Ale Barang. Buset, Ale Barang. Ale Barang mau berarti kan anuan dong, sembako. Ada Gusti Yuda, salam dari Cakra, Bang, khususnya buat anak-anak NRT. Ya, mantap, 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 mantap. Hah, ya capek banget ini ya. Begini ngomong mulu gue nyari duit ngebayar anak bini biar bisa berak. Siang Bang Cablak dari AR di Jampang Sukasari Rumpin nih Bang. Bang AR di Jampang Sukasari Rumpin. Mantun Bang Siwa Yuda pergi naik kuda. Ini. Oh, mantun begini. Si Wawan lagi naik kuda, si Yuda pergi ke kota Medan. Perawan emang menggoda, tapi janda semakin di depan. Wadidaw, wadidaw. Kan main deh, kan main dah, ah, kan main. Ada Dwi Bang Cablak mau nanya kenapa main air jadi basah? Mohon jawabannya. Menurut Profesor Dokter Andes Cablak, kenapa orang kalau main air jadi basah? Ini pertanyaan dari Dwi. Kenapa orang kalau main air jadi basah? Daripada main hati juga basah. Karena menangis. Histeris. Karena cinta jadi distai. Ya! Jadi kenapa orang itu main air jadi basah? Bagus. Daripada main air jadi orang gila. Orang gila. Orang gila. Orang gila. Kan main, bukan main, bukan main. Udah, buat apa nenek cangcinya baby semuanya mudah-mudahan sehat walafiat semuanya. Gali Pratama, Bang Cablak mau sate enggak nih? Bang Gali mau dong, Bang Gali. Jangan pakai ditanya. Masa Cablak ditanya makan sate mau apa kagak, mau dong. Nah, kirim salam buat anak-anak Alporsa, Alparos, Pancoran, Mas Depok semuanya lagi pada kumpul Bang Cablak. Makasih. Ha, terima kasih yang udah nonton channel YouTube Cablak Wadidaw. Bang Cablak dari Bang Gali, terima kasih teman-teman semuanya yang nonton channel YouTube Cablak Wadidaw. Tonton terus. Mohon izin, mohon maaf, ini cuma sekedar hiburan, cuma sekedar iseng, bisa menghibur. Mudah-mudahan di pandemi COVID-19 ini tetap kita jaga kesehatan ya. Check it out, don't forget me. Abis ini gue mau live lagi.